Kraksalo Killa Bagma Constituency Luwajijakma by Khlaijakha Masquerade Manjakha Haste Bubagra Pradyot Kishore Debbarma CEM Purna Chandra Jamatia Jamatia EM Kamal Kalai YTF President Suraj Debbarma TWF Achukphang Manihar Debbarma TWF GS ever Spokesperson Gita Debbarma Kwcham Bolong Mantri Mebar Kumar Jamatia Khobwi Kubun Adongrok Buskango edisi songbari abono rogina Tripura mothani Luwajijakma by Haste ni dalbital thayo Khlaijakha tong dalbital samong humo awahikena Kraksalo Tripura mothani Luwajijakma by Killa Bagma Constituency Khlaijakha Masquerade Apando Narwai Khorang Manjakha Haste ni Bubagra Pradyot Kishore Debbarma TTADC CEM Purna Chandra Jamatia Jamatia EM Kamal Kalai YTF ni President Suraj Debbarma TWF ni Achukphang Manihar Debbarma GS ever Spokesperson Gita Debbarma Kwcham Bolong Mantri Mebar Kumar Jamatia Khobwi Kubun Adongrok Abun jagul na asal ni tangbo tang nato ikok sana tang TTADC ni CEM Purna Chandra Jamatia Shaka Angkake or jagawo Killa Bagma TTADC constituency by Khobja kami ketalo potorma mass gathering Khlaijakha tini ni shalo angkake sung obono sunglaine Chini TTADC ni CEM sarno oboni o je mass gathering Khlaijakha mane main nahar bangta mohonai nahar mung kaisen puilawo hambai nroni media ni bisinti nai tongnai joto takok tei bok sono nahar mung kaisen chung thansa ni marino tini teibu kotor ke rajowo chung phunuk rona ni bagoi chini tung oro lokutum panda khajau ke sir ambota haiklai lokutum panda Khlaijakma ni salbrum brum no hangka ke lokorone hamjak mung bomta haiklai manai to lokoni hamjak mung to chini maharaja na to joto no chajago tane ke chini maharaja chini next generation chini busa busuk ni generation chini land rights ni bagoi chini changbadeni adhikar ni tewi je babe adhikar khai tongmani bagoi Haste ni lukurok chini Tripura sarok joto no maharaja ni logewo tabok tongnai hunai joto no khatung khaja khlaiwi ready Khlaijakha chi hamjago hachi maharaja no joto no sir baksa rone koksil samang Tripura motharok je no je Tripura sarok ne hamkhrai ni bagi je samang tangnai hunai step nahar mane tab greater Tripura land thang script thang obota hairok samang muthakjak tongo hunai kubangma lukorone bisingte koksil samang omono ke bage kofi rogam जों ताकसे जरा चिनि दिमान न कोनो दिनो बाथागै तंयाख बाथागै बो पाइगला उलाव बो सबा खायने हाछि ग्रेटर Tripura land चिनि महाराजा जे प्रफर सरि खक साइतंख Tripura साया कोट जे प्रफर न सरि खक साइतंख चिनि लैंड राइट्स जे प्रफर न खक साइतंख जारा मथाक जाउ हुनै पब्लिक न माने ब्रेन वाश खायने र बरनो सांग सुनानि मसु निर के तमा खायने Tripura सानि बागै जारा बीजेपी सीपीएम कांग्रेस निनि ते उनेनो नेशनल पार्टी खायने र Chini Tripura ni bobishot ni bagoi kuno ekta dabi phunuk dihaisi phunuk maya borok sudu Tripura motha greater Tripura land yakarkha Tripura se kor yakarkha 120 feet amendment khaimalia boss misi sau kintu niro opposition no tong central obu tong state obu tong niro le wife su udu na khaba omoto Chini Tripura ni bagoi chi Tripura motha party ni bangoi omo dabiya omo poila o chung busilai ni nangu जे बीजेपी रक साइतों Tripura motha party ni dabi hne Tripura motha party ni dabi ya nangki ni rok sani chung yakar na hachi greater Tripura land BJP yakar di Tripura motha yakar na BJP sandi Tripura se god ni rok sandi chung siring tong nai pia ba omo dabi Tripura motha party ni dabi ya omo chini Tripura sarok hazar bosor jemon thangui phaimani hai hazar bosor ulo thang tongna ni bagoi dabi hachi ashani pando manjakna ni thangai Born Shamu Homuni Nakol Munate Kokshaka, TWF ni Achukphang Manihar Debbarma. Chini Kaisa edisi constituency ni borok bangu kangkai all over Tripura ni judi 28 constituency ni borok ngi bangu abo lukurok kangkai bujuo karon tabuk ni Tripura sarok asubuk kaya agiwo jebabe kesak ni amalo thokika chini borok no chin jagano risinai kiri rogo slogan didika aborok tabuk rinai kirika aborok kalai buji aboni kabe tabuk sung sanani moto kiri Tripura motha taklai buskango edisi song mari o song mariwo o Killa sipto mukum to kuno jidinai on sip go jidinai ang Khobwi apa ni bisingo service kale gas kebal manai taklai edisi
borok akasta 30 tunai bosan kable mukhomantri ba ADC constituency se akasta 30 mana 30 oh nominated borok 30 kable mereka bahaya akasta bahaya kaisa constituency wo sungai kan sudah masuk ke berubah prasar fuku kira ile us kangen mukna kumulungo ADC headquarter borok jono soba kaimen ara sungai hari kena borok tanai sungai buku barang kiri mang nakati kaisa contohnya buku kolok hari kandang masih borok le ADC alam orang naya borok ngatu boy misil mutang di mali Abai kira pandau kok sana tengah Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Shaka Chini tinang ni kok nak jeng nak wan shukna ni nang nai henai. Agar तला का मालिक कौन? तिप्रासा। माइक में आप मत बोलो, आपको क्राउड से सुनना है। भाई वो नहीं बोले कि उन्हीं त्रिपुरा रे मालिक आमी अपना बोलते चाहे, आबार बोलो जोर से बोलो, विश्वास करके बोलो, हिम्मत से बोलो, साहस से बोलो, अगर तला का मालिक कौन? 2 बार तिप्रासा फिर से साहस से बोलो, दिल से बोलो और अपना बच्चा का भविष्य के लिए बोलो, अगर तला का मालिक कौन? मीडिया कवर करो हमारा गरीब तिप्रासा को। बुबागरा दिल का बात बोल रहा है। आपको लगता है कि ये राजनीति है, माय YTF, आपको लगता है ये राजनीति नहीं है, ये प्लानिंग है हमारे लोगों को कैसा बैठ जाओ। ये पूरा प्लानिंग है हमारा तिप्रासा को कैसा गरीब रखने के लिए। आज अगरतला में किसी और का बच्चा को लैपटॉप दिया जाता है, कंप्यूटर दिया जाता है, हमारा तिप्रासा को सुअर, बकरी और मुर्गी दिया जाता है। आज मंत्री का बेटा, MLA का बेटा, बीजेपी का लीडर का बेटा अंग्रेजी मीडियम स्कूल में शिक्षा मिल रहा है और तिप्रासा को बोलता है इंग्लिश में परीक्षा मत दो। ये सबका साथ सबका विकास नहीं है। आज हानि बुसा को VC इलेक्शन नहीं कराकर हमारा गांव में मजबूर करके गरीब करा दिया और जो पैसा आपका विलेज काउंसिल में आने का बात था, जो रंग आपका बच्चे का अधिकार के लिए था, वो रंग अगरतला में, उदयपुर में, धर्मनगर में, कैलाश शहर में, लेकिन तिप्रासा एरिया में एक पैसा नहीं देता है। पैसे के लिए भीख मांगना पड़ता है हमको। और हमारा लीडर लोग बोलता है, मैंने सुना उस दिन, এই বার ADC দখল করবে, ADC দখল করবে, ADC মাত্র ট্রাইবাল নিয়ে নয়, ADC সবার নিয়ে না, TTAADC মাত্র আমার বুকুমারের নিয়ে আছে। इसका बनाया गया है त्रिपुरा ट्राइबल एरिया ऑटोनोमस काउंसिल दखल करबे। এই বার কি বলে मेवार क्या बोला, एक बार ADC दखल करबे। ऐ मेरा तिप्रासा लोग, ADC दखल कर पाएगा? नहीं, जोर से बोलो, कर पाएगा? और जोर से बोलो। आप लोग जमातिया है, आप लोग मौसम है, आप लोग त्रिपुरा, आप लोग बुकुंबारा है, थोड़ा जोर से दिखाओ। ADC दखल कर पाएगा? अगर ये बार ADC हारा ना, बीजेपी हारेगा तो 2028 में बुबागरा आपके साथ, पुर्नो आपके साथ, सीके बाबू, अति, मेवार, पवित्र, सब लोग, हम लोग अगरतला को दखल करेगा और मुख्यमंत्री तिप्रासा को बनाएगा।
रेडी है Pandan Pachakodal Bidal Bodal Yakarai 315 family ni 754 voters from Tripura Motha Bodol Nibana Ashal Pando Manjakha Gabama Tongo Shanglukura Killa Nishimi Suporani Logio Probit Boyarte Biplop Nikok Thum Chini Khorang